Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For this week, week 8, we are going to learn about Bai' al-Inah. Bai' al-Ainah. Okay, before that, remember me and I will remember you. This is a promise by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, Allah kata, ingatlah aku, nescaya aku akan ingat pada kamu, kan? So, mahu berjaya, solat, ingatlah kepada Allah. Mahu ubati kecewa dengan solat. Mahu hilangkan kemarahan, ambil wuduk, solat. Okay? Semuanya bermula daripada solat. Jadi, jagalah hubungan kita dengan Allah SWT. Jagalah hubungan kita dengan pencipta kita. Okay? Temui ketenangan dalam solat. Okay. Ubati kekecewaan dengan solat. Okay. Redakan kemarahan, hilangkan kemarahan dengan solat. Mahu berjaya, solat. Okay. Dalam azan, Allah menyeru, hayya 'alas solah, hayya 'alal falah. Okay. Marilah solat, marilah menuju kejayaan, menunjukkan bahawasanya nak berjaya kena solat. Okay, so hopefully all of my students penuh solat dan jaga solat. Okay, alright. So for Bai' al-Ainah, kita akan lihat definition, scholars' opinion, pillars, flows, conditions, and how Bai' al-Ainah is being applied in modern situation. Okay. So for introduction, the Islamic economy forbids three principles to be carried out in the business activities. That is namely maisir, gharar and riba. Maknanya apa jua aktiviti ataupun transaksi dalam kewangan ataupun transaksi ekonomi mestilah tidak melibatkan elemen judi, gharar dan juga riba. So based on these forbidden principles, several related terms were born. Macam-macam lah sebagai nak memenuhi prinsip asas ekonomi Islam, tidak boleh ada elemen maisir, gharar dan riba, maka pelbagai bentuk produk-produk kewangan Islam wujud seperti Bai' al-Ainah, Bai' at-Tawarruk, Bai' azani fi bai'ah wahidah, bai' bisaman ajil dan sebagainya. So the terms Bai' al-Ainah basically consists of bai'. Yang first adalah which means to buy, and al-Ainah is derived from al-Ain, meaning goods and cash. Okay, maknanya ada jual beli melibatkan barang. So the trading transaction is called an Ainah transaction because there involve goods, that is the objects that become object of sale and purchase back to the first seller. And al-ain means cash, where the buyer receives cash in exchange for resold goods to the first seller. Okay, mungkin kamu tak nampak lagi, nanti kita akan lihat dia punya illustration. Okay, so Bai' al-Ainah literally means loan or advance payment. Maknanya dia adalah satu bentuk pinjaman, okay? Hutang, bantuan kewangan in advance. So technically al-Ainah adalah the selling of an asset with a markup price. Markup price tapi bayarannya secara deferred payment. So with the intention to sell the same asset to the debtor with lower cash price, which is meant to settle his debt. Apa benda ni? Okay. Never mind. Jangan rasa gelabah lagi. Okay. Nanti at the end of the lecture, I am very sure you will understand and jelas tentang apa itu Bai' al-Ainah. Okay. Dia adalah satu bentuk jual beli yang melibatkan aset yang sama, tetapi satu transaksi yang mula-mula dia dijual dengan markup price dan dibayar dengan secara harga tangguh, secara harga ansuran. Dan transaksi kedua
aset yang sama dijual dengan harga cash. Okey. Tapi dengan harga yang lebih rendah. Okey, macam mana? Kita tengok nanti. So, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bai' al-inah ini merupakan credit purchase of an asset, which is later that the same asset being sold to the original owner ataupun to be sold to the third party, whether at a deferred or spot payment, higher or lower price than the first contract, or for an exchange for goods. Maknanya mengikut Imam Syafi'i tak semestinya kena higher price ataupun tak semestinya lower price. It can be any price lah, higher or lower, deferred or spot. Okay, tapi ia menyebabkan aset yang sama dijual buat kali kedua. Okay, so according to Ibnu Qudamah, it is a sale of an asset with a deferred price and buys back the same asset at a lower price. Sama lah, dia melibatkan satu barang sahaja, tapi transaksi itu berlaku dua kali. So it is a bargaining sale and purchase contract without disclosing or referring what the cost price is. Tidak di disclose cost price. Dalam bai' tidak ada syarat kena declare berapa harga cost. So bai' conceptually refers to a sale of an asset which is later repurchased at a different price. Samalah, barang yang sama, whereby the deferred price is higher than the cash price. Okay, so based on the terminology, based on the definitions that we already discussed just now, we can found that there are several terminologies referring to bai' al-inah. Sale to cash, sale and buyback, same item sales, cash sales, repurchase or comparable goods sales. So kalau kamu jumpa istilah-istilah ni, ia merujuk kepada bai' al-inah. Okay, so what are the opinions of scholars regarding bai' al-inah? Okay, actually there are two groups of opinion regarding bai' al-inah. Group yang prohibit dan group yang allow. Ada kumpulan scholars yang menolak bai' al-inah. So justification of those that prohibit bai' al-inah, first they said that al-inah is a hilah to riba. Okay, nampak macam ada satu bentuk helah. Okay, helah. Okay, satu bentuk trick, okay, kepada riba, sebab jual beli dengan harga yang lebih tinggi. Okay, beli dengan harga tinggi, jual semula dengan harga rendah. Jadi so ada beza dari sudut, ada beza harga lah. Okay, so seolah-olah macam helah kepada riba. So the underlying issue on bai' al-inah is the difference between muqtada al-aqd and the actual motive of the contracting parties, whether to have a real contract of sale or as hilah for liquidity or monetary purposes. Sebab apa kumpulan ni menolak al-inah? Sebab mereka mengutarakan isu adakah pihak yang terlibat itu betul-betul nak terlibat dalam transaksi jual beli atau sebenarnya nak dapatkan duit tetapi menggunakan jual beli sebagai helah. Okay, so the polemic in the issue of permissibility of bai' is the status of hilah. Okay, as far as hilah is deemed as demeaning the religion, bai' will not be applicable, will not be acceptable. However, if hilah is regarded as a mode to solve problems that is much needed by the people, so bai' may be accepted. Okay, maknanya mereka ni kata mereka menolak bai' sebab nampak macam nak lari daripada riba, tapi actually tapi mereka kata selagi mana transaksi bai' ini digunakan bukan bermaksud untuk mempersendakan agama, maka ianya diterimalah, selagi mana hilah itu dianggap sebagai mod, kaedah untuk menyelesaikan masalah keperluan masyarakat, maka bai' ini diterima. Okay. Abu Hanifah stated that although in general
The validity of buying and selling was determined by the language of the contract. Abu Hanifah tetap prohibit bai'inah. Okay. Opinion bai'inah ini adalah opinion Abu Hanifah ini adalah based on the hadith of Zaid bin Arqam, whereby the hadith narrated by Az-Zarqutni and Al-Baihaqi from Abu Ishaq from his wife Aliyah. She had met Aisha with Walad Zaid bin Arqam. Walad Zaid said, I once sold a slave to Zaid for 800 dirhams of debt, and I repurchased it for 600 dirhams in cash. So Aisha said, the methods of how you sell and buy are both wrong. Tell Zaid that he has cancelled the reward of his jihad and hajj with the messenger of Allah unless he repents. The women said, what if all I take is only my capital? Aisha answered with the word of Allah, people who have reached him the prohibition from his Lord then continue to stop taking usury, then what he did in the past is forgiven by Allah. Okay, maknanya ini merupakan dalil yang dipegang oleh Abu Hanifah berkenaan pendapat ataupun pegangan beliau berkenaan dengan prohibition of bai'inah. Maknanya ada elemen riba, okay, menurut Abu Hanifah. Okay, tetapi Abu Hanifah also argued that if someone sells something on credit and then the buyer sells it back to him in cash, then the second sale and purchase is invalid. Ini menurut huraian lanjut Abu Hanifah lah berkenaan pandangan beliau tentang larangan al-ainah ini. Okay, Abu Hanifah believed that the price of credit on the first sale is not acceptable. So, the second sale is also unacceptable. Sebab jual beli yang pertama itu dah tak sah, maka Abu Hanifah mengatakan jual beli yang kedua juga turut tidak sah. Ini adalah pandangan Abu Hanifah berkenaan kenapa beliau menolak bai' al-ainah. Okay? While Maliki and Hanbali school also rejected bai'inah. Dan both of them considered it is illegal to buy and sell using this model. Okay, this model. Both of them considered that bai' al-ainah agreements are null. So their opinions are based on the principle of saduz zara'i', okay, saduz zari'ah, which is about the goal of preventing practices that can lead to prohibited actions such as riba. Maksudnya dia punya basis of penolakan ini adalah sebab mereka mengatakan bai'inah ini seolah-olah trik kepada riba, nak helah kepada riba. Sebab tu mereka menolak. Okay, Wahbah Az-Zuhaili also stated that the inah sale and purchase contract was only a hilah leading to a loan agreement that contain riba. Okay, maknanya hujah mereka adalah sama. Sebab seolah-olah bai'inah ini adalah sebenarnya satu bentuk pinjaman ataupun hutang yang biasa, cuma dia ada hilah sedikit dalam jual beli, seolah-olah nak mengaburi tentang riba. Itu adalah pandangan mereka lah. Okay? Tetapi bagi pihak yang permit, bagi golongan yang membenarkan bai'inah, misalnya Asy-Syafi'i approved bai'inah as a financing mode. Okay? A sale which is followed by a subsequent sale but without any intention to have al-ainah arrangement. So al-ainah that involves two contracts of sale in which the price of each contract, sama ada cash or deferred, is similar to the other. So al-ainah which is concluded on an asset with a gap of time, the purchase and sale contract, then al-ainah which is concluded on an asset which has changed in a certain aspect. Maknanya Syafi'i approve lah bai'inah ni sama ada dalam bentuk yang pertama, yang kedua, yang ketiga ataupun yang keempat, mana-manalah. Okay, makna sama ada a sale tu diikuti dengan jual beli yang berikutnya tanpa ada niat untuk al-ainah arrangement, yes, Syafi'i allow. Ataupun al-ainah itu hanya melibatkan two contracts of sale which the price of each contract sama ada deferred ataupun cash, sama, okay, yes, Syafi'i allowed. Ataupun inah itu is concluded on an asset with a gap of time, so pun dibenarkan oleh Syafi'i.
Dan al-ainah which is concluded an asset which has changed in certain aspect juga dibenarkan oleh Syafi'i. Okay, so al-Syafi'i and al-Zahiri school allows by al-ainah based on their justification. The Shafi'i and Zahiri school state that a contract must be assessed based on what is expressed or seen outwardly. Okay, kena ikut apa yang dilihat secara zahir. Okay, nahnu nahkum bizawahir. Kita tak akan tilik lah dalam hati sanubari. Kita lihat apa yang terzahir sahaja according to Syafi'i. So they criticize the hadith used by most Islamic scholars as to the basis for their arguments, yang menolak tadi, yang mana Syafi'i kata hadis tersebut merupakan hadis yang lemah, so they could not be used as a legal basis. Okay, Syafi'i states that the validity of the sale and purchase contract is seen physically. Tak perlu kita nak tengok apa yang ada terselindung di sebaliknya. Okay, tetapi Asy-Syafi'i also punish makruh on transaction that are accompanied by the intention to justify riba. Kalau betul pun dalam hati sanubari mereka yang terlibat dalam urusan ini berniat untuk hilah kepada riba, maka hukumnya adalah makruh lah. If the intention is expressed, barulah jual beli itu tidak boleh diteruskan, kena cancel. Kalau memang dikhabar, saya nak buat ni sebab saya nak elak riba, benda tu di-expresskan secara zahir, maka terbatal lah, cancel lah the sale and purchase tu. Tapi kalau memang purely jual beli secara fizikalnya, kita lihat memang berlaku jual beli biasa. Apa yang ada dalam hati mereka kita tak perlu tahulah. Okay, so kecuali kalau dia express secara terang dan nyata, maka kita tak boleh teruskan. Okay. Okay, what are the pillars of bai' al-ainah? Ada macam biasa, ada penjual, ada pembeli, ada barang, ada harga dan ada sirah. Okay. So ni adalah flow macam mana yang supaya kamu lebih faham bagaimana bai' ainah ini berlaku. Okay, boleh tengok gambar rajah di sebelah kanan. Ada pihak A, ada pihak B, ada asset dan ada price. So ada nombor 1, ada nombor 2. So tengok kat sebelah kiri. Okay, for the bank's financing under bai' al-ainah, first the bank iaitu A will sell the asset, contohnya land ke apa-apalah, okay, to the customer iaitu B at a selling price. Okay, tengok nombor 1 dan gambar rajah tu, at a selling price which is to be paid on deferred basis. Maksudnya A jual kepada B, B customer. Okay, B ni sebenarnya dia bukan nak barang, dia perlukan bantuan keuangan, financing, dia perlukan pembiayaan, duit. Dia nak duit cash. Kalau pergi bank yang konvensional, kita akan dapat duit lah. Itu adalah direct loan. Bila bayar lebih itu jadi riba. Tetapi bai' al-ainah ini adalah alternatif bagi conventional loan. Jadi bila B sebagai customer pergi kepada bank, dia akan pilih produk bai' al-ainah, okay, untuk dapatkan pembiayaan kewangan. Tapi untuk mendapatkan pembiayaan kewangan perlu ada transaksi jual beli. Maka bank akan tawarkan kepada B customer supaya beli dulu rumah ni, tanah ni dengan harga tangguh. Contohnya 100,000 dengan harga tangguh. Okay. Okay, subsequently bila harga tangguh tu maknanya dia lebih tinggi lah. Contohnya 1,000. Subsequently B kata, okay, I will sell back the asset on cash sebab I need cash. Okay, so B akan jual semula kepada A sebab dia nak cash, maka harganya akan lebih rendah. Okay, will sell back the asset on cash basis at a lower price than the deferred sale tadi. Okay, as the customer need the money. Okay, sebab tu dah ada bezanya 20,000 tadi. Sebab transaksi B kena bayar secara ansuran sejumlah 100,000 untuk tanah yang dibeli daripada bank, dan tanah tersebut jadi milik dia dan dia jual balik kepada bank dengan harga tunai iaitu 80,000. So lebihan 20,000 itu bukan riba, itu adalah yang transaksi jual beli yang pertama tadi, yang bank jual kepada B dengan harga deferred, okay, 100,000.
Tapi bila B perlukan duit, dia jual dengan harga cash, maka harganya lebih rendah. Okay? So itulah berlakunya proses flow bai' al-ainah. Okay? So what are the conditions of bai' al-ainah? Okay, Syariah Advisory Council of Bank Negara Malaysia resolved that bai' al-ainah is still necessary in Malaysian context. However, market players are required to strengthen and enhance their operational process and documentation to comply with the features of bai' al-ainah yang dibenarkan. Okay, maknanya bai' al-ainah yang dibenarkan subject to the following condition. Yang pertama, mestilah follow the mechanism yang dibenarkan oleh Syafi'i School. Yang kedua, transacted item mestilah bukan barang-barang yang ribawi item. Tak boleh emas dengan emas, perak dengan perak, tak boleh lah. So the buyer must receive the good before selling it back to the original seller. Okay, maknanya kalau dalam konteks yang bank, bila jual beli, bila customer memilih bai' al-ainah, maknanya transaksi yang pertama tadi mesti dah selesai dulu. Jual beli tu dah sign agreement dan sebagainya. Lepas tu baru jual balik. Okay, maknanya mesti possess dulu. Take possession. Dan possession tu mesti ingat balik yang kita belajar subjek matter hari tu. Take possession tu sama ada kobat, pegang dah barang tu, ataupun legal title. Okay, ada tertulis tertera di dokumen-dokumen dan sebagainya. Okay. Alright. Next. Okey, maknanya daripada yang penerangan tadi, kamu dah boleh faham apa itu karakteristik of bai' al-ainah. Maknanya mesti ada, there are 2 buying and selling agreements, bukan satu, sebab ini buatkan 2 kali. So buying and selling twice is done on specific terms. The second sale and purchase are carried out because there are conditions in the first sale and purchase that the buyer is willing to buy. So after all, the seller is willing to rebuy lah. Okay, buyer is willing to buy dan the seller mesti willing to rebuy it. So there are 2 legal roles of sellers and buyers because the sale and purchase are carried out twice. The seller in the first sale and purchase becomes the buyer for the second sale and purchase. Okay, maknanya bank tadi mula-mula dia sebagai penjual dan dalam second transaction dia sebagai pembeli. Conversely, the buyer in the first sale and purchase changes the seller's role in the second sale and purchase. Okay, so there are 2 prices in the first sale and purchase because deferred payment, okay, secara tangguh, and in the second dia jadi cash, okay, which is generally lower than cash price ataupun vice versa. Okay, so the transactions are done twice for the same item. Hanya satu sahaja barang yang terlibat dalam transaksi bai' al-ainah. Okay, so modern application of al-ainah, the Malaysian Financial Authority allows bai' al-ainah to be used in the practice of Islamic financial institutions based on the opinion of Imam Ash-Shafi'i. Okay, regardless lah Hanafi, Maliki dan Hambali menolak, tetapi Imam Syafi'i membenarkan. So the Council of SAC, iaitu Syariah Advisory Council Malaysia, in its 8th meeting held on December 12, 1998, stated that bai' al-ainah transactions in the Islamic interbank money market are permitted under the following terms. Maksudnya dibenarkan dengan 2 syarat. Yang pertama, the transaction of bai' al-ainah must follow the mechanism accepted by Syafi'i School, dan yang kedua, the goods must not belong to ribawi items or criteria. Okay, so bai' al-ainah has been used to construct numerous financing products offered by the banks in Malaysia. You boleh buat carian di mana-mana bank. Antara tawaran yang antara produk yang menggunakan bai' al-ainah seperti personal financing, BBA financing product, Islamic credit card ataupun Islamic overdraft dan sebagainya lah. Okay, so for conclusion, bai' al-ainah is a practice of buying and selling carried out by a seller to a buyer on a credit basis, secara deferred, and then the buyer resells the good to the original seller at a higher price untuk dapatkan duit lah. Okay, since the concept of bai' al-ainah is still debatable among Sharia scholars, it is recommended that Islamic financial institution limits its use in structurally challenging products and based on the contracts that can be accepted,
can be accepted. Maknanya kena limitkan lah, bukan sewenang-wenangnya, tapi dalam produk-produk yang mencabar sajalah, yang structurally challenging products itu semuanya bergantung kepada pihak Islamic Financial Institution untuk menentukanlah dalam produk apa yang mereka boleh tawarkan kaedah bai al-inah ini. Okay, normally seperti rumah, tanah dan sebagainya. Okay, so that's all for today. Learn good manners before seeking knowledge, because many people are educated but not totally mannered. Okay, so please, kita sebagai orang yang educated perlu juga ada good manners. Okay, belajarlah adab dulu sebelum seeking knowledge. Okay, jadi orang yang berilmu tapi tak ada adab, tak ke mana. Okay, tapi orang yang kurang ilmu tapi tahu adab, itu lebih bermakna lah. So kita pastikan kita orang berilmu, maka kita kena juga jadi orang beradab, barulah jadi hamba manusia yang cemerlang dunia dan akhirat, insya-Allah. Okay, so any question or comments you can drop in Telegram. I will respond di grup Telegram lah. Jangan lupa lengkapkan kehadiran dan juga exercise yang disediakan. Okay, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.